Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTube semuanya. Kembali lagi sama kita tentunya di channel saya Deksa. Dan di kegiatan kita hari ini kita menyervis atau cuci parit. Ya, nantinya sini akan kita jadikan tempat pemandian. Oh, ini airnya sini sangat bening sekali ya. Ini lokasi dekat stackingan sawit. Jadi pas ada sungai, udah ada air terjunnya, kita rapikan lagi, kita servis. Dan besok kalau kita ingin mandi waktu ke kebun, kita tinggal mandi. Soalnya tempatnya ini sangat mantap sekali ya, dibuatkan untuk tempat-tempat pemandian. Airnya pun bening ini. Kita cuci dulu, kita buang sampah-sampahnya agar nanti setelah kita mandi tidak ada sampah-sampah. Akhirnya kalau nggak dibersihkan sampah-sampahnya, nanti kita mandi betul tutup kayu ya, kaki kita ya, sampah semua ini. Nanti kita bersihkan dulu, kita cuci. Ini tidak pernah kering, jadi airnya itu selalu, walaupun musim kemarau airnya tetap ada.
kayunya ini ya, nanti kita buat jembatan. Oke teman-teman, ini lagi proses motong kayu, soalnya nggak telap ya. Mau kita geser, sangat berat kali.